Николай Доможаковтың адына республика библиотекасында матырларыбызға поғдыр қапшабыстып, на книгының презентациясы ішткен. Илбықады шатузын ДХКС автоном облысынан шиыры сон ачын үржедан арычылырға шитон бізмон кізі барыбызған. 30 мун артинан кезе ша шуларында шатқалған. Махы шутудын үзі үшін 19 мун азыры шажы орден медалердан сайықтатқан. ХКЗ-де 35 ызысыр матыры, пазы 17 кезе Саблынс орденан толдыры кавалері. Олардың паршызы бір книга пастағызына керіл барды. Ол сарина Пукиндің 30-зы амғы пазы сондағы түлерге оға ұлық. Аны шар хатемнен 30 жыл ағбындағы пастағы школыды тоғын салған үгірші Елена Иванова. Шажылырның пірсілі шұртыс жолын бозы басберген. Ол ССР-ның пүйін изін қазық шалғыз матыры Петр Рубанов. Сағым Украинада шұртапшы. Басқызның ар ескіргіні авторға аймық таңығыларға күзі шоқтарына көстініп шығырға келіскен. Бұ ұлық доғыз үшін Елена Анатольевнаға Россия президенті қолсалған арлыстық пішік, базы Елбек Шеңістің шетон жылына таңығылығы медаль жетірілген. Амыр қонықты айыз тегірні сайлан чажылар, пазы кезік шаларды шатқалған олыр атары қажынғыда ұндыл базын. Тен шоқ тұтқан болған әкізі. Олу жадың сонды, біздің Советский Союз, аның соның Российская Федерация, мен сақсын, примерно 30 хате, хайдеді конфликтерді болғаныр. Олардың арызында Ча Кореяді болған, Вьетнамды болған, аның соның Афганистанды. Пазы пост территориясында болған Чечняда, Амсерияда біздің кезлер чады болшылар. Мен келіс барған Вьетнамды разведкада боларға. Россия матырларының күні біздің қазында 2007 жылдан бер танықталсыған, аның тарқыны 13 жылдан басталшы. Мұндық таңығылы күнді накенді ең бастып, Елбік адаша арылысшыларына пазы тыл істенжілеріне шетерілген, кінегі 600 саны сығарылып барған.